Ne kažem da te mrzim, ali bih isključio tvoj aparat za održavanje života da napunim svoj iPhone. Život je kratak, smij se dok još imaš zube. Ne raspravljam se, samo objašnjavam zašto sam u pravu. Neki ljudi su kao oblaci, kad nestanu dan postane prelijep. Svjetlost putuje brže od zvuka, zato neki ljudi izgledaju pametno dok ne progovore. Zdrav razum je kao dezodorans, oni kojima najviše treba ga nikad ne koriste. Život je kao rolna toalet papira, što si bliže kraju to brže ide. Moj krevet je magično mjesto gdje se sjetim svega što sam trebao uraditi. Zašto to zovu beauty sleep, kad se probudiš kao trol? Mislio sam da sam neodlučan, ali sada nisam siguran. Sve se dešava s razlogom. Ponekad je razlog taj što si glup i donosiš još gluplje odluke. Ako misliš da si mali, da napraviš razliku, pokušaj spavati s komarcem. Čista savjest je obično znak lošeg pamćenja. Iza svakog velikog, glupog muškarca stoji žena koja prevrće očima. Nikad ne pravim istu grešku 2 put, napravim je 5 ili 6 puta da budem siguran. Ne odustaj od svojih snova, nastavi spavati. Kad ništa ne ide pravo, idi lijevo. Odrasli uvijek pitaju djecu šta žele biti kad odrastu, jer traže ideje. Neki ljudi su kao saobraćajni čunjevi, smetaju ti, ali zapravo ništa ne rade. Jedini razlog zašto pričam sam sa sobom je što sam jedini čije odgovore prihvatam. Moja omiljena vježba je kombinacija iskoraka i trbušnjaka, zovem je ručak. I eto ga, apsurdi života upakovani u malo sarkastičnog humora. Nadamo se da su vam ovi biseri izmamili osmijeh ili barem prevrtanje očima. Šta god vam pomaže da prođete kroz dan. Ne zaboravi da klikneš like, podijeliš ga s prijateljima i pretplatiš se za još sarkastičnih bisera. I kao uvijek, čuvaj humor i ne shvataj život previše ozbiljno.